Navijači, poludite. Da, i snimila. Ne znam za koga ću navijat. Za ove male. HDZ, jel be? Uvar. Ništa? Mama, pipnika se toca, ali ovo je prvo. Za razliku od prošli put imate dobro vrijeme. Bravo! Ulače. Da ja pucao odavde i tamo očeo lopta bio prvi. Ajde, pucaj na škola.